Main road bai 3 kilometer chwng himwi tongo. Ano swngo andol rok, nwng himnani selaya da hinwi. Au, angbo selaro himnani. Ta khainai. Wansugwi naikha hinkhe kunu phano kwrwi yago bukcha. Tamo tong achugwi tongna bagwi. Kunu phano se kwrwi, kunu phano se kwrwi. Hwnkhe bike achugwi tongnai ba. Tongwi maya ang. Tei kisa khe main road malai anw, main road malai khe gari ka anw, gari kaphuru kaisa vlog khai anw, vlog pai khe direct Agartala thang anw, Agartala thang kha hwnkhe ri namani kisa phunuk anw, aboni yagulo nogo phai kha hwnkhe ses tini bagwi, hwnkhe ang to YouTube vlog khlaiya kho, khlainai hin tongo, jotono record khaina rwkjak, hwnkhe aste aste khainai tongo, but kisa nasigwi tongni nugo datino waseng borokni YouTube channel datin phai tongo. Finally, dada Agartala phai sokphaijak, tabuk rickshaw o kajak. Rickshaw o kajak, hwnkhe tabuk Bortola market o haphaijak, market o sokphaijak. Hwnkhe tabuk ang Golbazar thangna bagwi to rickshaw kajak, hwnkhe ba datin sokphainai, kha khlaio tini dati ri twlangwi. Dati nogo twlangwi phalnai hinwi tongo. Naigra, sida phalmano. Nai tongo ang. Iko short nighty nakha, tabuk nighty rok nabaikha, chwrai rok bai nabaikha, tabuk bwrwi rok hot pant nanai. Yango tongo teibo, haiphano tini talangya swk. Tamo nang sadi, naisajak haga sadi. Nang sadi. Aswkno. Tini raga rang kwrwi aswk, bagi rok tongwi tongo. Hot pant nang, short kisa nang, pant nang mano. Aswkno. Ses tini samung. Plus. Nai tongni norok wasengni borokni. WhatsApp status. Scarf maliya, scarf kwrwi. Bag bag manwi maya kho. Kisa kisa nakha. Tabuk no pant tu raisajak. Pant. Nangkha sadi. Ano theng call khai. Call khai khe man thangano. Mai khui tongkha, mahar kheno mai mo chaliya, gari manwi rwkha, dam komni gari phano kok kwrwi, ang nogo sogwina se nango, belai mai khuijak, hai phano mai khuimani ta hwnai, yaga rang tong phano chana muchungya, rang baio belai gorom nango, nogo thangwi twi tukuwi mai chawi, swrapsa thuano.